titiang sareng sami. Ini semeton tiang nyangket katis. Para angga griya, angga puri sané dahat kusumayang titiang. Para, para, napa dah? Angga griya. Angga griya. Angga puri. Angga puri. Sané wangiang titiang. Sané wangiang titiang. Sané uning. Sané uning. Anesti aluh nerang jana. Anak luh desi sing negara. Sing nganggo botol kesih. Iya. Wéh. Itu sih cara matakon. Ngoyong sih. Sut ngigel pesah aswa ini. Kenapa semeton ini tan nganggén protokol? Coba protokol. Adéng-adéng. Protokol. Protokol. Pro. Pro. To. To. Kol. Kol. Protokol. Cara tabuh bengkén setruk. Ayo kita pandangan ke Prabowo duéné demen peh hebat. Mula gumi Banjar Semuh 11. Banjar memang top nyanggra nekadi wali ring Kahyangan Dalem. Tepuk tangan semeton tiang sareng sami. Pang telu kanti udan. Pegat-pegat nih, Pak. Pang telu kanti udan. Kondén kan man pesu masih. Wih, coba tuh. Yén suba nyanggra gumi Payangan, gumi sugih. Hebat di paping mentik punyan gedang. Pas keliwat sugih gumi. Yén nyatuang gumi Payangan, itu papas. Gumi sugih meliah sing kuangan bok. Aget ujang. Yén suba manah terang aya dikirim Payangan, semeton titiang sareng sami, cenik kelih kantun nonton ilian-ilian tradisi yadnya, berarti tokoh-tokoh masyarakat sané wénten ring Payangan Banjar Semuh berhasil sukses mendidik generasi. Nah, kéweh, mangkin gumi, mangkin gumi kéweh. Zaman media sosial, cek makejang viral mangkin, ané soléh-soléh ben sadu. Sutra, mak soléh di Tabanan daweg niki viral. Menék watangan misi matancep. Wih, jelas gue ngomong. Makan yang banyak. Itu pongpongan lewat. Nyatuang gumi Payangan nak kéweh makan mangkin. Yén sampun semangat iraga mayadnya, spirit iraga agama Hindu, agama Hindu kebos agama Tirta, ngiring iraga peledak pakejung sareng sami, rahayu yadnya duwé mamargi antar. Niki sané kena niki wantah pasawitran sané rereh titiang. Makané yén mangkin yén sampun puja wali, yén iraga mayadnya, yadnya dasar raga idup di Bali, makané mangkin nak calonarang niki nak gelis-gelis pragina malih duang keranjang di juru. Aget pun mening ngeceng wédang, lebuh-lebuh ibarat giat nih. Emang yang timpal iki lagu di mesin. Wah! Pang sing semongan liak pemeken ke peken. Cilaka nih. Wah! Nabuh, kita nas tabuh. Di lagu nyamannya ini. Oh. Bisa mirip. Pang telu ngipi. Kira boleh. Wah! Kéngkén sudarman jadi begini. Cang das mesret cang baru itu. Ada kain cicing. Ibu tawang berdua ngomong si, das buka. Tapi demen cang. Memang tidak mana. Nunas tepuk tangan majeng penabuh luar biasa. Generasi muda Banjar Semong. Mara ngigel ada belek itu. Apa aja tuh? Watangan ngengek. Itu watangan ngengek. Oleh, Ji. Dini kan ada batu sikat melendung, Ji. Maksud Ji né? Oh, agak melendung dini. Ci melendung? Apa ulian cang ngelai pesan ini? Jelas, karena Ci potong aja secara slender. Yén Ci ngirim aku watangan usang masuk ewah. Sing idang dengan. Adi sing. Lilingan langsung itu. Go, yén Ci adi watangan go, penusangan aku ngapa? Apa? Gerinding. Oh, tuh ada pocong-pocongan sih. Cén. Oh, dibuka. Hah? Berfungsi ya? Sudah, wah. Tapi luar biasa. Jelas. Demen cang nganturan ayah mah. Mana Ci demen ya? Mabayah soalnya. Wéh. Iya. Padah. Maksud Ci? Yén Ci dadi pragina sing dadi Ci hitungan badan pipis. Apa bin sesari? Sing dadi. Sing. Ban minyak bang amplop kén beli komang kan? Ya, yén cang bang amplop, ulian cang amplop né. Pipis né? Gimana? Patuh. Andi ngenang cang demen tawang Ci. Apa tuh? Penyanggra panitia, tuh cang orang panitia. Ah. Penyanggra pecalang luar biasa, tepuk calang, tepuk tangan untuk pecalang dulu ini. Wah, pecalang ini sergap. Ah, sing ada pecalang berak-berak unyu gedé-gedé. Makanya tinggal Ci ini si malu satu. Iya. Ada pecalang. Ah. Baju putih. Baju putih. Misi baju selem. Baju selem. Misi tato bok. Udeng poléng. Udeng poléng. Saput poléng. Saput poléng. Sandalé pegat Ci. Swastiastu, pragina, nggih titiang ngaturan ayah. Oh, nggih, terus izin terakhir, rika aja nih. Cek aja. Oh, tuh kajo. Jadi, bukan kajo gue. Oh, benar. Gajah. Gajah ada parkir. Berpikir cang parkir. Apa pikir, Ji? Makelur ini ngoyong mobil, nyanan onyo, mobil bencong, nas mobilnya. Adi bisa bencong? Punyan kayu, punyan nyo, betul itu. Ayo mulai éwér pecalang sandal. Éwér kéngkén. Swastiastu, jero pecalang, tiga lagi, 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 tiga tiang parkir. Saut pecalangé. Kéngkén. Ija dadi. Pecalang kenyel. Sing. Cing, cing sing dadi kéto. Ke mara pecalang. Hah? Mara teka dini penyanggra panitia, tepuk tangan untuk panitia karya ini, malu. Jelas. Nah, tepuk tangan untuk panitia karya ini. Luar biasa cepat. Cepat pelayanan. Mara negak. Mara negak. Wédang rauh. Hah. Kondén maan nunas wédang, jaja rauh. Wih, ben. Kondén maan nunas jaja, nasi kotak teka. Nasi kotak metumpuk-tumpuk teka. Nganti pek tongos pepayas nasi kotak. Tapi sing ada bani nunas. Jadi sing. Ané ngaba PKK, bajang-bajang sing ada tangiané, Jak. Teka PKK, bajang-bajang, ngaba wédang, ngaba jaja sanganan. Hah? Tegang di muka cangé. Hah? Besik cang sing bani ngusut. Tadi gitu. Tuh tangian. Siap. Maksud sih? Sejang aja gitu. Ané liu misi kopi ada, téh ada, jaja, nasi kotak. Kebesik sing ada. Apa? Aqua cang sing bang. Jelas. Yén ci bang Aqua apa sing cocok, ci? Maksud ci ingin? Mulai gedé lawan ci, mulai ci Aqua. Aqua sing ada apa, Mak? Mun yén ci bang Aqua, udah gelas ci Aqua kali. Paling minim ratus lah. Héi, ramé bajang-bajang apa nih ya? Ci bajang-bajang. Baju kuning tuh. Sik, terus ci bajang-bajang tuh. Sujénan pipiné. Ah, sujénan pro ada itu. Sujénan cekok pro. Panggal pengijang lah. Wih, jegég tuh. Jegég. Terima kasih. Adi sing ada bajang-bajang apa nih? Bajang-bajang liu. Liu bajang-bajang. Tujuan ci ada bajang-bajang. Iraga nak truna, jani ngaturang ayah ngigel mai pang maan ngalih kurenan kéngkén. Pang maan ngalih céwék. Pang maan ngalih céwék. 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 Coba cék. Éngkén. Pasti wék. Oh, ada cén céwék tinggal ya. Céwék ané bajang ané ngaba kopi busan ané mekal. Sing perlu ngalih nontoné. Ada céwék busan ngaba kendang ajak pentol metusuk to dajan jak dua. Wéh, oh. Aja nepoin ngaba pentol berjani, Baci. Ané cang demen ané baju ané di muka negak teng siang HP to. Ah, iya, apa ané demen? Agak kenapa cang demen jaya? Éngkén. Karena gigian misi kawat. Misi pagar. Misi apa? Misi kawat pagar éngkén sih. Iya, kita modal céwék potongan. Luung nganggon kurenan. Iya, luung nih. Gigi aja dipagerin, apalagi hatinya. Iya, kita. Yén kita tipe céwék tuh. Hah? Siapa namanya? Hah? Hah? Geria ada nih. Adi gantung, gantung. Eh, Bang Sopo nak dibantu, eh. Wéh, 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 eh. Ini. Eh, yang sabar ya, Bos. Siapa namanya? Eva. Eva, Eva tahu nggak apa perbedaannya genangan air dengan Eva? Kalau genangan air, sarang nyamuk. Kalau Eva, sarang nyamuk. Iya, ada céwék gingsul di kanan. Oh, gingsul tuh? Gingsul, deh. Oh, nganggon kurenan. Ijo nih, wong nih. Yén ada gingsul di kanan, setia. Yén gingsul di kiri? Penyayang. Yén kanan kiri gingsul. Semakin liu gingsul, semakin luung penyayang dan setia. Oh, yén minyak ci teka ngayah dini mulih nepukin céwék gingsul makejang. Tuh juangon kurenan. Adi tuh? Seduluk tuh. Ulu gingsul, ya. Eh, Pak, udah punya pacar? Udah, mana pacarnya? Oh, nggak di sini. Tadi suruh dia ke sini untuk jadi watangan ya, biar gak hidup-hidup lagi. Adi sih, Bang, ci hidup. Pak mati tuh, nah kan jangan kayak gitu. Berarti ci sama-sama cinta. Sama-sama cinta, Cang. Maksudnya? Cang cinta aja Eva, Eva cinta tunang. Ah, tenang aja, kalau ini Ciléng ini mau bertanya, sautin saja. Ini AA, EE. Sing gitu, jangan takut. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Oh. Ini baru dagang nasi guling di bebas. Ngoyong, ngoyong. Nggih. Satu-satunya tukang rangnau Beli Ciko. Ah. Pang telu rangnau jani. Pang telu? Usan pang telu. Nih kan tukang rangnau nambah, rangnau kayak gini. Jadi bisa nambah nih. Pertama busan di Telek bong rangnau, Durga rangnau, jani bibit cepok. Oh. Eva. Di mana? Udah kerja? Oh, pengangguran. Kamu kapan Aa bisa anggurin? Aa bisa anggurin. Kurenan. Ané, tapi yén sebenarné yén tipe céwék anggon kurenan doang, Ji. Iya. Di belakang Epa. Ada di belakang Epa nih. Siapa namanya, Gék? Ya, kamu dah, jangan mengkipaan lagi matanya. Kamu kenyem-kenyem aja, kamu apa kék, apa kék? Wah, apa kék? Nah, itu terkenal jadi, apa kék, apa kék, aku akon nih. Itu. Apa kék, apa kék, aku anak koor nih, gitu. Zaman ini siapa namanya ya, kamu dah, yang seleb-seleb kayak Lipi itu. Jangan kamu kipak-kipak lagi ya. Siapa namanya? Aku mau takon, nggak apa-apa. Aa udah empat kali divaksin. Vaksin pertama? Sinovac. Vaksin kedua? Sinovac. Vaksin ketiga? Astrea. Nomor empat? Rabies. Yén siapa namanya kamu dah? Madé. Madé. Saya Nyoman. Dédé. Jangan sangkan Dédé. Yén ngalih kurenan cara Madé itu baru luung. Iya. Uling segi duduk tinggalnya. Kéngkén duduk. Yén ada nak luh negak batis masilang. Masilang. Apa bin liman misi kéné. Itu wanita properti. Properti apa? Pintar menjaga propertinya aman. Yén ada. Ada cara Eva tu negak. Agak nganggis. Agak ngang itu. Tu wanita relatif. Relatif, eh? Rela untuk diintip. Yén cara Mas, eh? Ané baju kuning, pipin prok tu. Kéto negak, eh? Iya. Jangan sih melecehkan seorang wanita. Kéngkén? Seorang ibu insan budi utama. Sing dadi ci melecehkan wanita. Di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Tepuk tangan untuk ibu-ibu yang hebat ada di sini. Maksud ini? Di Ramayana. Kéngkén? Plaiban Déwi Sita kén Rahwana, apa yang terjadi? Apa karena? Gedeg Sang Anoman ngamuk ka Lengkapura, pinyah ka Lengkapura. Di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Wah, iya. Di Mahabharata. Di dengkek sih, main. Lalu ngin Déwi Drupadi tekén satus Korawa, apa yang terjadi? Apa nih yang terjadi? Perang antara saudara yang namanya Perang Bratayuda, di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Tepuk tangan untuk ibu-ibu yang hebat ada di sini. Di Jakarta, Kéngkén? Dilecehkan Luna Maya oleh Harry Peter Pan, dan apa yang terjadi? Cang paling malu mabalih. Kenapa mabalih? Ada yang ini, depan saja, cang hobi. Ya. Ya, ini, Cik Jos Narwi. Hah? Awak patuh-patuh mokoh. Cang, sebelum mulut cang patuh mokoh, sehingga bro, dulu, bro. Wéh, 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 wéh. Cunya apa pistol? Cunya apa pistol? Ah, urus di baju. Pelecehan ciné. Yén pistol to sing mungkin mamunyi emprit-empritan. Yén pistol memang jeder. Coba. Pistol apa? Pistol sih bunyi lah. Sedang muka, nggak mukaan sih lah. Mungkin ini calon watangan busan nih. Jadi gitu. Kenapa buung nganggo watangan? Kenapa buung dadi watang nih? Kok nek dadi watangan aku bikin bangkrut. Sing. Ini Lorenki mati. Mati nih. Cepetan nih mati ngomongin kan nih. Cara tolong apa bias sih? Sing bang nyaman sing ngomong nah. Ija raga ngigel nih pasegan sing matur-matur kén dané semeton sané wénten mriki nggih. Ngomong, ngomong. Nggih, puput. Nggih. Jadi puputan jadi. Ayo pinaging nawegang titiang. Nggih, pinaging nawegang titiang. Semeton titiang sareng sami. Semeton titiang sareng sami. Sané sampun prasida rauh, napi malih mangkin wénten calonarang, wénten penabuh, wénten semeton-semeton krama banjar sema sané sampun prasida nyarengin nyaksiang minakadi sesolahan calonarang puniki. Nggih, patut. Jadi patutan jadi? Ci sing ngerti. Iki modalé. Yén ngorahin timpal bawa-bawain bedik. Contoh nih. Nggih, inggih semeton tiang sareng sami. Inggih semeton tiang sareng sami. Para angga griya puri sané wangiang titiang. Para empat griya. Ci sabar, Mari. Wah, kriya. Minyep sun ngigel ngalih tukang pijit nyaman ci minyep. Inggih semeton tiang sareng sami. Inggih semeton tiang nyangket kaki. Para angga griya, angga puri sané dahat kusumayang titiang. Para, para, napa dah? Angga griya. Angga griya. Angga puri. Angga puri. Sané wangiang titiang. Sané wangiang titiang. Sané uning. Sané uning. Anesti aluh nerang jana. Anak luh desi sing negara. Wéh, cek bungut, cek. Anak luh desi sing negara. Korin pisan. Busan orin cang, dobes keras ngitung nyamuk. Iya, ayo. Jago cang bungut, cek. Para angga puri, angga griya sané dahat kusumayang titiang. Para angga griya, angga puri sané dahat wangiang titiang. Sané uning. Sané uning. Anesti aluh anerang jana. Anesti aluh anerang jana. Sané mati-mati wong tanpa dosa. Sané mati-mati wong tanpa dosa. Ané bisa ngeliak. Ané bisa ngeliak. Ané bisa ngeliak. Di gumi sejebak gumi sema payangan. Di gumi seken-seken nih. Yén Semarang identik dengan liak, yén sih. Nya hati ya. Wih, wih. Apa? Jeleknya semua orang liak, orang-orang nyah. Ah, sih deh. Cara busan, bodi tongos mapayas, eh. Inggih. Ada jelema ngamah jelema. Awak sih ngomong, wih. Wih. Jo ada jelema ngamah jelema, ngawak sih ngomong. Busan itu jangga mapayas nih caplok. Ada. Tuh, nak ibu-ibu ngajak bayi menyonyo ada nih. Wih, wih. Ini jelema ngamah jelema bungut sih. Ci tumben mai. Ada penabuh cager-cager. Ci ngigel deh. Ada sing ngurin ngigel mai. Kongkon ngujang. Nggih, nggih. Ngurin ngibur kan watang-watang nika nu bubuk ditu. Cén. Eh. Aduh. Nang ngujang dini sing nganggo protokol kesehatan. Iya. Weh. Itu sih cara makan. Ngoyong sih. Sut ngigel pesah aswa diri. Kenapa semeton ini tan nganggen protokol? Coba protokol. Adeng-adeng. Protokol. Protokol. Pro. Pro. To. To. Kol. Kol. Protokol. Protokol. Pro. Pro. To. To. Kol. Kol. Protokol. Protokol. Eh, bungut sing bisa ngurin protokol. Wah, aduh, nyaku sih. Nyayo. Nyayo. Padahal ke wah sing ngurin protokol. Eh, dia sing ada raya seken nih banci nih. Nih, bos seken-seken. Nyanan nih, sing ngawang-ngawang ngaba pistol mai. Ada polisi India di non. Ken. Oh, polisi Ladusi. Saya polisi India. Oh, kumis JP itu. Tusing ada film di mana TV pindah ada. Eh, ci sing nawang. Itu Iya. polisi India, polisi Ladusing. Di samping nih mudang putih kaman barat tuh. Hah? Panggil, jangan panggil aku anak kecil, namaku Siva. Weh, weh, Cek, ini kok ningkang, Kak? Weh, Cek. Eh, ngenah. Apa ini ngenah? Pakaian dalam nih coklat. Ci, ci pas bobok, ci. Coba balen, Kak. Ada. Ci, adi balen, ci, lagi. Pang tepuk. Udah itu nak cenik, sing dadi ngedong nak cenik, ci ngawang-ngawang. Tuh tinggal itu ada nak bajang, oh, pakai kacamata tuh. Ada bajang. Wah. Ané makebaya, ada makacamata né nak mai, ah, kenyang né manis. Ah. Kenyang né manis. Ané baju barak tuh. Sing baju barak. Ané negak najan-najan ada. Sing baju barak tuh nyeneng cie. Tuh, nu nak kacamata tuh. Eh, kacamata tuh. Apa bajuné? Barak. Tadi bisa barak, Dik. Padang tuh, weh. Ternyata benar, Bu. Engken. Cintanya dia membutakan mataku. Eh. Iya, né baju selem to cewek apa adané? Oh, polisi. Polisi, ya? Polos dan seksi. Ah, ané paling sekawan ané nekep bibih to? Hah? Cetok. Ané pak di gong to? Cetok. Cetok, eh? Cewek nonton. Iya, né bawa né. Ah, to, Bang. Ini cenol. Cenol, eh? Cewek bahenol. Yén lantas ibu né ngaba apa to? Ona bébék di alun-alun. Oh, luung to pasti luung. Ona bébék di alun-alun. Ona bébék di alun-alun. Luung to. Apa to? Nyonyo lepek layung-layung. Wéh, ci mai né mula nyacat kéto, gén? Sing. Sing ada angon to, Ci. Nah, seken gumi aéng dini yo. Iya, iya, iya. Ibu ané mabalé cat masemir kanti. Ih, to nak rambut ragané putih mula awak ci ngomong. To rambut ragané keliling dunia, ke airport. Apa to? Dubai. Eh, sudah tiang lingsir, dados buka masker. Kenapi? Cuma cang taén kejadian. Iya. Satu minggu yang lalu, ada Polres, kéngkén kadén ulu ojek lucu Polres, eh. Oh, gitu? Kedék dadong-dadong, ternyata sudah kedék pingsan. Ada pingsan? Ulian sing buka masker pingsan. Ada bisa gitu. Pingsan nggak boleh engkah jelék to. Buka dados masker, malih bos dados pasang. Asana yén buka to sing nu misi gigi asana. Ayo kaya pengal penginjang nih, hilang dulu. Awal ci. Ini kéngkén orang ci, gumi kéngkén. Apa masalah ci ini, Bini? Ngangkat batis itu. Seken né pasti ada ngéngék sana. Jawa ki sing mungkin boleh kedas né apa orang ci? Ngéngék guguk bisa. Ngéngék guguk, cang matakon jak ci. Kéngkén. Yén jani ci ngayah dini, yén nepukin ci di balé banjar, cicing masaki, kija lakun ci? Kalin mulih. Kalin? Kalin. Adah, berarti ci cemburu ci, né. Ayo ngoyong ditu, ngoyong. Oh iya, karena cicing masaki, ci ngoyong ditu. Ah. Badah ci ngantian giliran ci, né. Masa cang kéto ajak Sang Hyang Scooby-Doo. Nah, cang takon, iki apa takon bisa? Iya, mana cicing masaki di balé banjar ci kal kija? Cang. Oh. Ngalih Vera. Nyarani. Jauh to limpas. Eh, ngalih Epa, ngalih Epa. Yén? Ngalih Epa. Epa. Karena cang sing tahan apa yén kuluk di sana, eh. Oh. Di, apa né? Kuluk wi, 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 wi. Oh, wi, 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 wi. Ah. Karena setelah sarangi itu cang sangi tadi. Sangi. Wéh, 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 cang kéné. Cuma cang ada kéné. Kéné. 3 bulan belum mampu kéné, Bo. Mungkin alasan? Pasang kita, Bo. Lali. Tapi bén tuan mati, yo. Kan nyak kéné, tapi jak kamu ya. Ah. Wéh, jak kamu. Kamu ané cén. Lu cén, jak nyak. Ané makacamata apa ané baju kuning to? Baju kuning to kok cara kéné, yo. Apa? Lindang-lindang di telabah, eh. Wéh. Siapa orang ci lindang-lindang di telabah? Dija ci ngomong, awak ci ngomong né. Bungan mikir anyut. Bungan mikir apa, siapa, hé? Ci jorok, pemikir ci jijik. Jijik. Bungan jijik. Oh. Sing dadi nak ngayah di pura né sing dadi nak jorok-jorok. Dija? Di pura. Mujang. Sing di pura sing né. Dija? Di jaba pura. Ci ngayah katurin mabayah. Mabayah né? Mabayah. Bayah kéngkén? Man samas. Oh, liu, samas, samas, liu. Samas. Samas. Samas kéngkén? Sama sekali sing ada apa. Sing. Iraga tujuan lain terus titiang yadnya. Yén ci dadi pragina, yén ci dadi pragina. Eh, gitu. Sekarang ini ada. Padahal kedas pakai cang pesu, adi kéné buak pada né. Sing jeneng batis ini bocah Senin wantilan. Cocok. Ci pasti lewat Malaysia, san. Enggak. Kuala Lumpur. Jujur, ketat né. Apa Ada parkir. Oh, Pak. Inggih. Ditu jak marep pesu uli mobil kang jak nyes kéto. Banyak tanahé. Sing tanahé. Menapa, eh? Asané kang ngidek sesuatu. Begitu engkén lantas. Tolih-tolih kaé penyek-penyek kental. Ah, cok, ah, jajo pas. Coba balikin, balik. Oh, balikin sih. Mbok balikin, ngaru ketok cara tain kikin. Eh, eh, bukan mara cara sing mansekan balik ci balikin. Mbok becik-becik mara ada enti. Inggih. Bener, tain kikin. Jani Calonarang. Gumi ya gumi gerupuk. Yén suba nyatuang Calonarang, harus lagu nyatuang liak. Liak, liak, linggih aksara. Bes tenget. Maksudnya? Liak. Liak. Li dan ak terdiri dari dua suku kata. Li. Li dan ak. Li. Ini apa? Ak. Apa, apa? Ah, bungut sih. Aduh, belus. Asal. Wow, aduh, takut. Kemudian supaya jejak. Ya konden, ya ceritanya sing tepuk nih, nah. Iya, aduh, Calonarang harus menggening serem. Ini kene lho. Sampun nyaluk sané kala. Mau munyi apa cicing nih? Iya. Lau. Krik, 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 krik. Lah, cicing apa munyi krik-krik? Cicing soléh-soléh, cicing. Anak liu macam-macam cicing. Apa, Bin? Yén ada cicing munyin cara munyi ci sando. Oh. Sandikala, au. Tuh berarti ada cetik jumah ci. Yén cicing. Yén ada lantas kuluk jam 11 peteng nih. Au. Au. Apa tuh? Tuh ada pepasangan jumah ci. Yén ada nak mati. Yén ada nak mati. Yén munyin kuluk. Kéngkén. Au. Woi, bang bulan tau. Ah, coba kuluk ni pirang bulan. Yén ada lantasan cicing munyi kéné. Oh. Tawang cang tuh. Nggih. Ci suka busan mama di tengah tuh. Yén ada cicing munyi kéngkén deh. Cicing betul, cicing. Cicing kéné, wé cicing kéngkén deh munyiné. Ya sing tepuk, ya sing tepuk ya. Ceritané sing tepuk. Jani majaga-jaga. Majaga mapan kéné gumi raga ada di jone adané. Di Payangan. Eh, banyak semua. Di tuakan mati sampuk. Sing satuan Calonarang ini dija kita maksudnya. Raga dadi banyak di Medarsapura. Medarsapura. Jagat ini kerupuk. Jagatnya kerupuk ulian yon ané ngaba cetik tuh. Hah. Mai ke Medarsapura ngaba rayunan menyamar dot kematian raja. Raja tas ya dadi Patih Sudarsana. Patih Sudarsana itu lantasan ané ngisiang jani dini. Jagaté. Oh, sawiréh Ida Agung sungkan. Jani majaga. Majaga. Apa aja tepuk? Apa aja tepuk? Cuk. Oh, gitu. Kang sing nyak gitu. Adi sing. Penonton yo tepuk ngasal penonton yo. Meh, meh. Surat tiang Anak Agung Gede Agung. Adi mantan Bupati Badung nih. Anak Agung Gede Agung. Mirip. Jadi jago. Jago. Ciri itu. Jangan di tengah-tengah. Ciri itu. Nah, cang dini kan ngoyong. Cika di ngoyong. Jani kéné naé, apa adané? Ah, apa belui bungut sih? Aden gitu, Pok. Aw, ngajak adi, Cang. Ketemu dini, Cang. Wong ping pang era eyo gamping. Kini ke masuk ke top nak kuku, eh. Adi ada culuk gedé kéné isin nih. Oh, berarti kuluk tumor bungut nih. Ada kuluk celuluk gitu nah ya. Celuluk, kuluk. Eh, ci ditu majaga. Cang dini. Ci ditu dari Mekah. Cang dini kan samian jaga hatinya kita berdua. Jangan itu semuanya belum muncul. Ya, yuk sini antar bubuk. Mau? Wih, yén sebenarnya nih. Cek. Nih. Yén kita celuluk, yén kita wanin, amah ya. Santai yang ini. Sing ada cang amah. Sing ngidang sing celuluk ngamah cang. Wih, wih, wih. Wih, wih, jelék nyonyok nepuk. Pasti lan mendo. Ada kawan gini? Sakit busan. Yén ada celuluk biasanya harus cak-cak. Yén terasné cak-cak, kayu lekarné. Yén limané misi serok, batisné alih. Oh, gitu. Oh, cing, kamu kan cak-cak meneng ke belakang sih. Main apa lu? Yé. Saksana. Aduh, jangan, jangan, Ki. Coba ini, goyang, ini, goyang, ini, ini, ini. Lap mau, lap mau. Ah, goyang, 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 goyang. Adi celuluk cara bola bekel. Pasti celuluk tumor kena nenek. Yang mana soléh celuluk nih? Oke. Ya mau baju, kalau jojonya di sisi. Eh, mai, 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 lo, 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 lo. Uling ija nih. Kolok, kolok. Kolok. Nenek, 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 bicang. Ada. Lo dongsok pokoknya di tengah. Kena, kena, kena. Hah? Ada lucu apa lo ya? Ya, jangan, jangan, jangan. Jangan, jangan. Eh, aku aja bersahabat doa aja ya. Oh, ayo, Pak Patu ya. Dari mana kamu? Oh, uling jumah. Ngelah umah. Apa nih usak nih? Wéh, gedeg basang cang antem cang teras cang nih. Eh, gedeg basang cang antem cang teras cina gitu. Alah, kita, Pak. Nyén nundén nyi mai nyén. Eh, abu-abu jak cang. Né beceluluk busan nak macuan satu aja pules. Nyén nundén nyi mai. Bu Diah. Bu Diah. Hai, sira mawasta Bu Diah niki. Né dagang beguling di Senggol. Ongkon ngujang ajak Bu Diah mai. Sing dingeh cang nyén. Loh, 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 loh. Nah, gimana, Bang? Sing dah, Bang. Loh, cang mah takon, nah. Uling bomo, peseneng né. Lén ci teka pesu kejep aban-aban ci liu. Wéh, pang sing makelo né, pasti mau utusan né. Jani cak cak cak. Cak cak né. Cak cak. Jani cak cak. Kita lakukan boleh. Oh. Ada sebuah gambar nih. Oh, ini deh. Ada apa macam es kesum nih? Punong, punong, silo, sibuk, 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 sibuk. Padat, padat, padat. Ini maronyak serem. Yé, nyi celuluk ibu, eh. Uling ija ci mai, nyén ci mai, jelas, mai siap, lawan dengan ego. Mai yang kita mesat, mai. Sing udah mundur, pacu naik. Eh, kebenaran. Cik, ken. Aku kan hijau. Dari Ciluluk barang. Oh. Saksana! Are you ready? Yeah! Isi meja. Yeah! Yeah! Ah! Yeah! Bang tiang pecah ulung. Sedang ulung. Bang tiang ulung, acang bohong ya ulung. Udah kan? Kenyal. Kamu udah wajib. Seluluk kenyal banci. Dengan. Siga.